السلفية. Шайх, Дала диканца бекхам бойла хьуна. Хаттар ду, зудчунна дегӀа тӀера а, юьхь тӀера а цӀа цӀомаш доцуш чоьш дӀадахийта мегар дуй лазерца. Иштта стагана шен дегӀа тӀера дӀабаккха беш болу чо, пхьаьрса кӀелара хила иза, бехке метта йолчуьра лазерца дӀабаккха мегар дуй? Уггар хьалха, зудчунна мегар дуй техьа чо дӀабаккха юьхь тӀера, иштта дегӀа тӀера а? Вай боху, цӀа цӀомаш дӀадахар зудчунна магганне а мегар дац. Уьш я дац да мегар дац. Шаьш долчу хьолехь Ӏаддита деза уьш, Дала шаьш ма-довлийтара. Нагахь санна шайн Ӏадатехь довлучул а уьш совдевлла дацахь. Нагахь Ӏадатехь довлучул уьш совдевллехь, бӀаьрг чухула дахдаларца, я юьхь тӀехула даьржина уьш довларца, тӀаккха зудчун уьш шен Ӏадатехь ма-хиллара тодарх хӀума дац. Зудчун мегар дац, Ӏадатехь довлучул уьш совдевлла далахь, тӀаккха бен уьш дӀадахийта. Нагахь санна Ӏадатехь ма-довллал уьш девлла далахь, уьш дац да а мегар дац цунна, уьш дӀадаха а мегар дац цунна. Юьхь тӀе девлла долу чоьш, цӀа цӀомаш доцуш. Цигахь Ӏелим нах шин декъе бекъабелла. Цхьаболчара боху, зудчун юьхь тӀе баьлла цхьа а чо дӀабаккха мегар бац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀа цӀомаш дӀадаьхна зудчунна неӀалт аьлла бохуш долу хьадис а даладо цара. Делахь гӀоле ерг а, тоьлуш йолу мнение а, зудчунна цӀа цӀомаш доцург юьхь тӀера чоьш дӀадаха мегар ду. ХӀунда аьлча зуда Ӏадатехь юьхь тӀехь чоьш долуш хуьлуш ма яц. Зуда кхуллучу хенахь цуьнан кхолламехь юьхь тӀехь чо боцуш хуьлуш ма ю иза. Нагахь санна юьхь тӀехь цуьнан чо баьллехь совнах, и цуьнан дӀабаккха мегар ду. Амма дегӀа тӀехь долу кхидолу чоьш. Цхьа хаттар ду вай, коьрта хаттар ду вай. Зудчун мегар дуй техьа шен дегӀа тӀера чоьш дӀадахийта кхечу зударшка? Цуьнан жоп: нагахь санна ши зудчун шен гайта мегаш доцу дегӀа тӀехь уьш далахь, пхьаьрса кӀелахь хиларца, и зудчуьнга дӀадаккхийтарх хӀума дац, букъа тӀехь далахь а дац, я шен йишига хила иза, иштта я шен накъостий хила иза. Уьш дӀадохуьйтуш гӀадарх хӀумма а дац. Нагахь санна шариӀато шен гайта мегаш йоцуш йолчу меттера, бехке меттера хила иза. Иштта долу чоьш дӀадахийта зудчунна магганне а мегар дац. ХӀунда аьлча нагахь санна цо иза цхьа лоьра Ӏилманца дӀадаккха деза аьлла хьал дацахь, хазъелла бохуш, шен бехке меттера чоьш кхечу адаме дӀадахийта мегар дац цуьнан, хазъялар дуьхьа бохуш а. Цундела вай боху, зудчун магганне а мегар дац шариӀато шена гайта мегаш йоцуш йолчу меттиге зударшна хьалха, голий, цӀонгий юккъера чоьш кхечу зудчуьнца гӀо дойтуш уьш дӀадаха мегар дац цунна. Цхьа лоьра Ӏилманца цуьнан хьашто йолуш хӀума дацахь, хазъялар дуьхьа бохуш, шен бехке меттера чоьш лазерца дӀадахийта мегар дац цунна. Тахана вай цхьаболчу лоьраша билгалдина, вай цхьаболу зударша цӀахь лелош йолу лазерш цара дегӀан зе деш ду аьлла, ткъа уьш лело мегар дац. Зударшна хьалха гайта йиш йоцуш йолу меже, цӀонгий, голий юккъе, эццигера чоьш кхечу зудчуьнга дӀадахийта мегар дац, лезвица хила иза, я лазерца хила иза. ШолгӀа, стагана магганне а мегар дац шен маж дӀаяша, я шен маж яцъян а, я цо буйна хьалаьцна сов йолуш дӀайоккхуш елахь, иза а мегар дац, тоьлуш йолчу мнени тӀейоьхча. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен буйна хьалаьцна маж дӀайоккхуш хилла ма вац, пайхамар еха маж охьахоьцуш хилла ма ву. Иштта адаман стеган дегӀа тӀехь долуш долу чоьш шариӀато дӀадахар дихкина доцуш долу. Уьш дӀадаха мегар дац зудчо санна, нагахь санна цунна цхьа хало еш яцахь. ТӀаккха цунна уьш дайдан мегар ду, дӀадаха мегар ду. Амма стагана зудчунна санна кечвалар дуьхьа дӀадаха мегар дац. Амма стагана шен бехке меттера чоьш дӀадахийта мегар дац лазерца, хӀунда аьлча зудчух тар ца валар дуьхьа.